မင်္ဂလာပါရှင်ဒီကနေ့မတ်လ3ရက်ညနေ၄နာရီအထိနောက်ဆုံးရရှိထားတဲ့သတင်းတွေကိုမီဇီမာတီဗီကနေထုတ်လွှင့်တင်ဆက်ပေးပါရမယ်ကျမကတော့သတင်းတင်ဆက်သူချမုံပါစစ်ကောင်စီထောက်လှမ်းရေးကြောင့်ထောက်ပို့အဖွဲ့10ဘွဲ့ကျော်ရန်နာထားလိုက်ပါပြီစစ်ကောင်စီတပ်ကဖမ်းဆီးမှုတွေပြုလုပ်နေတဲ့ဝက်လက်မြွနဲ့မင်းကြီးရွာကရွာသားတွေကိုထွက်ပြေးနေရပါတယ်အာဆီယံအထူးကိုယ်စားလှယ်အခုလာတဲ့မြန်
Winds of Urban Revolution, Sari Aquari Abawi, Sebwe Joga, Shana Tajarabe, Pipare, Anubina Shinri, Yelode, Sure, Trengo, Agawe, Ubi, Yendu Sitaga, Genoro Ninangrigo, in Ado Shapwe Muri, Pulo Nivare, Genoro Ninangriha, Pirima, Goga, Nibi, Dola Yibo, Tessa, Shini Jare, Lungeribe, Pipare, Thuroya Luna Soga, Tama Lungedia Luna Santa, Bobi, Mianivare, Dilo Lungeri, Genoro, Son Show Maka, Jimabu, Dedra, Genoro Nina, Mohammed, Puesi, Tachuga, လုပ်ငန်းစဉ်တွေရန်နာပြီးလုံနိုင်စွမ်းရှိတဲ့လူငယ်တွေရဲ့ဘေးကင်းလုံခြုံရေးကိုအစွမ်းကုန်ကြိုးပမ်းနေကြပါတယ်လို့ United Alliance ညညတ်တော်ညီနောင်မဟာမိတ်များပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူကဆိုပါတယ်။United Alliance အဖွဲ့ကလက်ရှိဒေါ်လာရေးထောက်ပို့အဖွဲ့စေဘွဲ့ပူးပေါင်းထားတဲ့မဟာမိတ်အဖွဲ့ဖြစ်ပြီးတော့ဒီထဲမှာ6ဖွဲ့ကရန်နာထားပြီးဖြစ်ပါတယ်။စစ်ကောင်စီကဘဏ်အကောင့်တွေကနေတဆင့်ကိုရေးအချ
ခိုင်လုံတဲ့သတင်းရင်းမြစ်တွေကနေတဆင့်သိရပါမိမယ်ဖန်စီခင်ရတဲ့အရေးအတွက်အတိအကျကိုတော့အတိမပြုနိုင်သေးပါဘူးအခုလိုရန်နာကြောင့်ကြေညာထားတဲ့ထောက်ပို့အဖွဲ့တွေကမြို့ပေါ်မှာရှိတဲ့အဖွဲ့ဝင်တွေရဲ့လုံခြုံရေးအတွက်ခေတ္တရန်နာထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဘဏ်ကောက်တွေနဲ့ပတ်သက်လို့အချက်လက်စီစစ်ပြီးလိုအပ်တာတွေကိုဆောင်ရွက်ပေးရင်တော့ပုံမှန်အတိုင်းပြန်လည်ပတ်မယ်လို့ရန်နာတာကခ
ကောင်းမွန်တဲ့ပုံစံတွေနဲ့ရဲဘော်တွေကိုထောက်ပံ့ပေးနိုင်အောင်ကြိုးစားပါမယ်လို့လဲသူကဆက်ပြီးတော့ပြောသွားခဲ့ပါတယ်ရှင်။စကိုင်းတိုင်းဝက်လက်မြို့နယ်မင်းကြီးရွာကိုစစ်ကောင်စီတပ်တွေတအိမ်ဝင်တအိမ်ထွက်ဝင်ရောက်ပြီးတော့အပြစ်မဲ့ပြည်သူတချို့ကိုဖမ်းဆီးတာတွေပြုလုပ်လို့ရွာလုံးကျွန်းဒီမှာထွက်ပြေးနေရပါပြီ။စစ်ကောင်စီတပ်တွေကမတ်လ၁ရက်နေ့လယ်၂နာရီလောက်မှာရဟတ်ရင်
Muga, Pony Jone, Hantauri, Pony Janoma, Deswe, Tarelo, Sobare, Turuga, Pony Janga Gari, Tombi, Minzine, Jabango, Gunejare, De ain't Desse, Wimwinibi, Tangianijare, a Pansi Rishidae, Dabwe Pinaji, Mialoye, Bido, Shamakabanelo, Trinjara Rijang, Piniara, Shoga de, a poo, a poaune, a sound shall lila be Jangera, Boama, Sigalsi, Tatarijang, Piara, Tapatamazo, Jamelo, Minji Yoga, De Uga, Mizimago, Biobare, Leshi Galaga, Sabaje, they mean out. ပဲတိန်ချိန်ဖြစ်တာကြောင့်မယောင်ရသေးတဲ့စပါးတွေနဲ့မရေရသေးတဲ့ပဲရီမီးရှို့ခရရမှာကိုလည်းထိတာကန်တွေကစိုးရိမ်နေကြပါတယ်။မင်းကြီးရွာစူရာကတော့ဝက်လက်မြို့နဲ့ဆန်ငါးမိုင်လောက်ကွာဝေးပြီးအင်ဂျီတထောင်900နဲ့2000ကျားရှိတဲ့ခြေရွာကြီးပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင့်။အာဆီယံဥက္ကဋ္ဌရဲ့မြန်မာဆိုင်ရာအထူးကိုယ်စားလှယ်ဖြစ်တဲ့ကမ္ဘောဒီးယားဒူဝန်ကြီးချုပ်ဖြစ်တယ်လို့နိုင်ငံသား
ပြီးခဲ့တဲ့ဖေဖော်ဝါရီလ10ရက်နေ့ကအာဆီယံနိုင်ငံသားကြီးဝန်ကြီးများအစည်းအဝေးအပြီးသတင်းစာရှင်းလင်းပွဲတစ်ခုမှာဘရက်ဆော့ကွန်ကတက်ဆိုင်ရာအဖွဲ့ရင်းနဲ့တွေ့ဆုံမှုအပါအဝင်လူသားချင်းစာနာမှုအကူအညီပေးအပ်မှုတွေကိုလည်းတိုးမြှင့်လှုံ့ဆော်ဖို့အတွက်မတ်လ2ရက်သတင်းပတ်တဲ့မြန်မာကိုလာရောက်မယ်လို့ပြောခဲ့တာပါအဲ့ဒီခရီးစဉ်ရဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ကမနေ့ကဧပြီလမှာအာ
Ukraine go chu jore sipwe tapat jo cha la ba bi da ne patat bi Russia ga Ukraine go let sa tong pye bu chu pan ni de chaung Ukraine tamara Zelensky ga pyo ba de tadin pye song go ro shu sa pe ba aw shin နိုင်ငံကိုကျူးကျော်ဖို့စတင်လှုပ်ဆောင်ခဲ့တဲ့ရုရှားဟာယူကရိန်းနိုင်ငံနဲ့နိုင်ငံသားတွေကိုတမိုင်းကနေ
Piao Lessa don't give up Joban Nija, Tamada Bolodima Zelens Giga, Melania Borunega, Georgia Library. Bonnichu is night pro Nashu Stolich. Pro Nashu Holocaust, a Sula Biolai Tapiamu Piaboya Niago, don't you rene Pimata Taka Jenga, Reshama Shire Lumia Biadwe, Kiabga, Longwa Nanga Time Bi Pianirago, Piata Jim Chija, Vario Mengoma, Laganga Georgia Gabari. Inganinaga, Taka Muha, Kiyabye, Pema Yomi Danyan Nyozene, Duriaka Passe Adwe, Julum Yorigo, Gigi Tapiakere Niapide, Babya Amebo, Attainment Niarigo, Timan get up to body, Yugre Anabinuya Soya, Taka Mudwe, Lunga Ute Songabi, Zelensky, Tiniabia, Tingedaha, Reshaya, Change out Taka Mu, Alebe Losonga, Yugre, Madapia body, Druga, Marum Yoro, John. Maru the mind young, Bama Medibu, Tabi me, any the mango, Piacibu, may be tare, Turo, the mango, Piajale me, Maru Alongo, Piacile Melo, Tamda, Bloody Mabudene, Jujo sit Tabur in a Padabi, Lagong of Joja Gavari, Sovia Kegrega, Arava Nuha, Uropa, a two a say by, Sudoya Nia, Ami Weniama, Jot them Yozene, Agada Kamago, Salo Kejong, Ugrain Tamdaga Subari, Abian Senwe, Panchanwe, Saukejare, Baby Aya Tenshade, the Mango Piacidaha, Lumasan Loya, Jarelo, Tuga, Jena Gavari, Tabian Silenskiga, the Gabalonga, Jurigo, Atan Twabibu, Downsu Gavari, Akuchano, Gabavoga, Juri, Alongo, Jojimari, Pipia Nirarugo, Along Ninja Maba, Taja, Gabadawanga, Tene Chile, Juri Nine, Tijama, no same enable, Yan Yijibarelo. Lagong up Georgia Kebari, Nazi Waraha, Tate Sip Yale Nota Labare, Tajao, a Yadamia Tapia Kenya Jen Edward Adambuva, Ukraine Nangandari, Tapia Kenya Jao, Adambuja Balo, Tamda Zelenskiga, Jurigo Townsu Labari. Mizzima is the Renego Samuel Jishu Bigger Jared, Jesu Demare, Pidualo Dissiana, Temugani, Amiazo Lumia Jawazil, Sudan Labarisha.